Le, vawisun ei tulai ṭawng thlek dan ennawnna a pathumna dingin ei sunzawm nawk ta ngei ta. Hung ti ei Hmar ṭawngkam, HUNG, hung ti hi a ri pahniin a suok thei a, hung ti le hung tiin a suok thei a, hienghai bika hin ei hang bi tlang ding ni raw se. Ei mi thiemhai hril dan takin ei ṭawng, Hmar ṭawng hi tonal language a nia, a thluk, a ri suok dan, an rik dan izira, an rik dan inmilpui peia umzie chi dang dang nei hlak ṭawng a nia. Hi lei hin ei hmang huna ei fimkhur zo naw le am a ni ding, ei tam taka ei hmang indik naw le, ei hmang inkawkal a um nawk leiin, vawisun khawm hi hung ti le hung ti bika ei hang hril nawk ding ni raw se. Le, hung ti hi HUNG, hung a nia, a thlukin hnuoiin ei lam a, hung ei ti khawma ei ziekna chu HUNG, hung tho a nia. An rik dan hin mawphur em em a, hi ṭawngkam hi HUNG, hung ei tia, a thlukin sang ei hmang huna chu mi pahni an lo inbiek a, nangin a bietu nang lo niin midang tu amanih pakhat i lo biek a ni chun, hung tia i biek a ni chun i biek pa kha a umna hmuna inthokin hung insawn a ta, i umna tieng hung panin nang i bula a hung ding tina a nih. A um hmun hung maksan a ta, a umna inthoka hung insawnin i umna tieng a hung pan ding tina a nih. Chun hung ti a thlukin hnuoi i hmang a ni chun i biek pa khan thaw dinga i ti amanih, annawleh i thil hril tumhai po kha a umna hmuna inthokin a hung thaw ding. Hung a thlukin hnuoi ei hmang huna chu ei biekhai khan an um hmun hung sawn nawng an ta, an umna hmuna an hung thaw ding. Hung tia a thlukin sang ei hmang ruok chun ei biekhai khan an um hmun hung insawnin a bietu tieng an hung pan ding a nih. Le, example tlawmte hei hril ei ta. Pakhatna chun mi tuin amanih mi pakhat bu fak dingin a ko a, nangin midang tu amanih bu fak dingin i lo ko ni ang sien la, bu hung fa rawh i ti chun i ko pa kha a umna hmuna inthokin hung a ta, i kuom tieng hung a ta, i bula bu a hung fak ding tina a nih. Bu hung fa rawh i ti a ni ruok chun a umna hmuna khan hung fa rawh i ti a ni meu leiin a umna hmuna khan bu hung fang a ta, khang khan a fak zoa hung sien i ti a ni khawma a hung chau lem ding a nih. Le, hung ti le hung chu khang khan an ang nawna hei hre thei ta. Tu amanih i ruolhai amanih hung leng sien i tia, in ina i bula hung leng sien i ti a ni chun hung leng rawh ti ding a nih. Hung leng rawh i ti ruok chun a umna sa renga khan la hung leng a ta, a hung leng zo pha pha tan le hung rawh i la ti ṭawk ṭawk a ni chun hung a ta. Chuongchun ei ṭawng fe dan kha a thluk izirin umzie a nei a ni leiin a thluk an sang phat phat chu ei biekhaiin an um hmun sawnin a bietu tieng an hung pan a, a thlukin hnuoia hung ei ti a ni ruok chun ei biekhai khan an umna hmuna thaw dinga ei tihai kha an hung thaw ding a nih. Tulai ei hmang kawkal nasa ta khawp el a hi ṭawngbau hi, hi ṭawngkam hi. Mi tu amanih ei bula hung leng dinga ei ti khawma hung leng rawh ti el dinga, hung leng rawh ei tia, hung leng rawh ei ti a ni chun ei bula hung leng nawng an ta, an umna hmuna khan an leng pangngaiin an hung leng ding tina a nia. Bu hung fa rawh tina dinga bu hung fa rawh ei ti chun, ei bula hung fa nawng an ta, an umna na khan bu an hung fak phawt ding tina a nih. Le, khang khan ei hriet fie thei ei hang beisei nawk ni sien la. Ṭhahnem mi ngaipuituhai popo khan nasa nawk zuola ṭhahnem mi ngaipui dingin ka hung fiel tak meu meu cheu a, thurawn ṭha tak tak mi hung petuhai kha in thurawnhai lawm takin ka pawm thei zing a nih ti ka hung hril sa bawk a. Chun hieng thil ei hung thaw hi tu amanih hrietna, tu hrietna amanih, annawleh tu varna amanih inmal beipui zawnga thaw ka ni naw a, ei hnam, ei ṭawngin hlut tieng hung pan sien la, ei ṭawng hung vul mawi lem pei sien la, hma tienga hung changkang lemin ei ṭawng hung mawiin ei hnam hung mawi sien ti beiseina leia ka thaw a nia. Iemanih tu ngaidan amanih ni lo zawng deu ka lo hril pal a ni khawma, a ni naw zawng le a ṭha naw zawnga inti ni lovin, ṭha tak le thurawn anga mi hung hril pei dingin in ṭhahnem ngaina a tharin ka lo hung hni nawk tak meu meu a nih. Hi video dang khawm hung siemin ei ṭawng, ei tulai ṭawng thlek dana video dang dang lo hung siem pei ka tum a, chuonghai khawm chun mi lo thlawptu ni ta sa sahai lem khan chu hma tienga ṭhang mi hung lapui a, mi lo hung thlawp nawk pei dingin in ditsakna ka hung ngen. Hi channel hi mi lo like pek a, mi lo subscribe pek a, mi lo share pek dingin in renga in ṭhahnem ngaina ka hung hni tak meu meu a nih, ka lawm e.